Hylwyddoreg Eryri. Beth yw Eryri? Symffoni aml synwyr. Bydd porffor y grig yn cyhoeddi ymerodraeth yr haf, a glesni slei y llwyni llys yn wledd i'r ymwelydd craff. Ac wedi ogla'r rhedyn gwyrdd yn crasu yn yr hail, neu bersawr tamp nodwydd a pîn yn stwnch dan draed. Daw'r noda a nisgwyl, sioc oren y creafol. Mae'r creigiau cwart sydd fel canwyll corff drwy'r niwl. Mae hon yn symffoni flwyddyn gron. Ble mae Eryri? I rai mae'n rhan o'n toriad. Bydol am hell tu hwnt i ffiniau'r parc sy'n edliw i'r chwarelwyr gynt nath oes ia o wahaniaeth o fewn cwta tair cenhedlaeth. Mae amlinell lom o dan ein croen fel tatŵ. Be welwn yn Eryri? Weithiau mae'n swil cyn ymryddhau o'r niwl. Ond cadeirlan yr ysbryd sydd yma. Bod yn fan hyn sy'n bwysig, a braint ychwanegol i'w gweld. A phan ddistawo mwy'r thwylion ein clona ymhen y clip, rhaid gwrando ar glaw mân yn berla ar fargod ein heilia. Can nabod iaith y gwynt, a bwrlwm y nant sydd ond yn codi llais ar ôl glaw trwm, neu ddatma'r y gwanwyn. Dyma'r unigeddau sy'n ein dyrchafu, ac os yw'r niwl yn cloffi'r gweld, gallwn gamun betrus dros ddibyn dychymig, nes codi fel hedydd o'r grig, piwtran fel gwenynen drwy flota'r foment, neu hofran drwy fachlyd y gelldydd oes oesoedd, fel tyllian Cwm Cywlyd gynt. Pwy bia Eryri? Neb. Nid y ffarmwr pum cenhedlaeth a'i ddefaid yn mynd fel riban drwy wal y mynydd, na'r fisitor pum munud cynta, a'i geg yn gorad wrth ddisgyn o'i gar. Diflannant yn ei tro, fel y bela a'r bryngeirydd, fel y diflannu ninnau hefyd, a'n lle nid edwyn mohonom mwy. Ond peri'r Gymraeg yma. Hi yw cywirnod y symffoni gydd sy'n hwsmon ar erwau hyn. Hi, bia, Eryri. Ac os yw'n haws ei chlwad yn yr hydref nac yn yr haf, byrlyma fel y nant yn barhaol. Hi yw ffram y drws agorad hwn. A pharchwn hi felly ar ei heilwyd drwy harddel a phawb yn ein tro. Be gawn ni gan Eryri? Mesur ein hunain yn erbyn mynydd. Newid ein cyflymder. Deall mai byr yw ein hamser yma, ond mawr ein cyfrifoldeb. Ac yna gwisgwn ein hwyneba Instagram ac awn am dro, gan gerdded mor ysgafn nes gadael dim ond hoel ein troed i loewi'r llwybr i'n plant. A gwenwn, wrth droedio'r cynteddau creigiog hyn, am fod eiliadau yma yn gallu goleuo oes.